mono inche ng'ende? Mbuya mono sana, abanto baminto. Mogusii atebete ng'a torera igumba otatiri tunya abati tochaya boriri. Moise korigereria ase ense eto ya Kenya as we speak right now. Gose star eria yare goetana na mocha korigia omwana Yeso Kristo asare, yachakire goeta paka Coast, Mombasa, Turkana komorigia omosike Fred Matiang'i koba epresident ya Kenya 2027. Nare kobasaba abanto baito abagusii naende omoshimiwa Silvanus Osoro as a chief whip bono kore echief whip ntagete obe echief whip orete abachumbe bonsi ba Gusii obatebi ng'a totenge gochia bosio twensi tore amo gose naki abanto baminto tiga totenge gochia bosio bono enyuto yamorikire omogusii Matiang'i akorete egasi yarenge engiya akareta amabadiliko ase esector ya elimu akareta amabadiliko ase esector ya interior chingaki chiaikire abakenya bagotinyia Matiang'i omariga tari bo? Moise korigereria emekutano egokorekana Rwamunyoro, emekutano egokorekana nomosike okorokwa ng'a Kalonzo Musyoka, babo na Tembea, babo Eugene Wamalwa, bonsi nabo bare magega yaito. Intwe mbarabwo togotenga gochia isuku nyuma, gotenga tore gochia bosio. Matiang'i abe president 2027. Abanto baminto komokorera monyuma ache maya, egekomomonya kegende nyomba mwaye kenyoe ime nabanto aba. Nainche omoisia tigande orongori yane iga iga. Erinde abanto banywe amache kobakoirana. Nyasae obasesenie monywe amache maya. Thank you for listening. Mbuya mono embura embe oyo nere chairman ya youth ase Kisii County mbuya mono ase ayio onsi mwakwanire na amatiang'i na ayarese ebirengererio biaito ase Surprise Interest.